Ja tõepoolest ühest konkreetsest üritusest, mis Pärnus sellel suvel toimub ja mis on ikka suviti Pärnus toimunud. Nimelt siis rahvusvaheline ooperimuusika festival, Promfest ja selle raames ka Klaudia Taevi nimeline rahvusvaheline ooperilauljate konkurs. Kõik see toimub Pärnus 8. kuni 12. juuni, nii et aega veel on. Aga eile ma arvan oli küll väga närviline päev nendel, kes sellest võistlusest osa võtavad, sest eile teatati nende nimed, kes finaali pääsevad. Tere hommikust, Erki, on mul õigus? Tere hommikust, on õigus küll, jah. Esimene voor on konkursil läbitud. Välja on valitud 32 lauljat. Kui mitme hulgast? Ma seda lõpparvu ei teagi, see on kuskil sääringis. See Klaudia Taeveli nimeline ooperilauljate konkurs on seda värki asi, kuhu trügitakse, kuhu tahetakse tulla, kus tahetakse laulda selline prestiivne see on, see on aasta-aastalt ja populaarsus on kasvanud. Esimene konkurs toimus 1996. Siis oli vist umbes 20 osavõtjat üle üldse. Aga noh, see 100 inimest ongi selline optimaalne igal pool maailmas. Noh, 100-150, et see ongi see, mida tavaliselt esimeseks vooruks kohale tuleb. Kui rahvusvaheline ta on? Ehk et millised riigid siia Eestisse tee leiavad? Millise riigi lauljad? Koos Eestiga on lõptulemus hetkel 17. Nii et 17 riik on ikka päris muljetavad. See on päris muljetavad. Mis selle konkursi teeb? Mis on see, miks tahetakse sellel osaleda, miks kandideeritakse? No ma arvan, et üks põhipõhjusi on see, et me oleme suutnud selles Pärnus toimuva konkursi, Pärnu lauluõpetaja Klaudia Taevi nimelise konkursi, teha atraktiivseks just selle läbi, et preemia üks osa on roll ooperi lavastuses. Et see ei ole lihtsalt niivisi, et sa tuled, esined, saad oma preemia kätte ja bye bye ja Eesti publik ei kuule ega näe sinust võibolla enam kunagi, võibolla kunagi seal metropolitaanis. Aga need inimesed tulevad siia tagasi võibolla ka mitu korda, et on siin olnud selliseid võitjaid meil, kes on 3-4 korda tagasi tulnud rahvusooperonikud, see on hiljem ja ühesõnaga me oleme loonud sellise süsteemi, et lauljad saaksid tagasi tulla Eestisse ja siin esinad. Iga konkursi raames toimub meil suur ooperietendus, kuhu siis eelmise konkursi pärjatud lauljad saavad siis tulla tagasi ja laulda seal parimaid rolle. Ja võite saab ise valida, et milline ooper see on selline olla, nõks ja? Küll, jah, et me oleme, see on alati, suur boonus. Me oleme alati küsinud lauljade käest, et mis on teie unelmate roll, et kui te võidate, siis 2 aasta pärast, mida te sooviksite laulda. Järelikult on nii ka sellel korral. Mis sellel korral ettekandmisel tuleb? Sellel korral tuleb ettekandmisel võimas ooper, Giuseppe Verdi ooper Attila, mis on siis Eestis tegelikult alles teist korda. 35 aastat tagasi lavastati seda Estonias. Nüüd siis tuleb teist korda Eesti publiku ette Attila ja selle peaosas on meil eelmise konkursi parim Anatoli Sivko Valgevenest. Keda me kohe hetke pärast täna hommikul suur rõõm kõigile televisiooni vaatajatele öelda, kuuleme hetke pärast laulmas, aga ka selle lavale tooja on üsna põnev persoon, et selles mõttes tõotab tulla väga, väga põnev vaatemäng publikule. Mitte klassikaline ooper? See on ikka väga, väga, väga klassikaline ooper, aga see, kuidas me seda lahendame, see saab tõenäoliselt küll olema publikule üllatus. Kindlasti ei ole see tavapärane lahendus, et lavastaja Üllar Saaremäe, kes jäi minus sinna taha, studiosse pöiast hoidma, nii et jah. Need väike punk-aktsent, mida Üllar Saaremäe on ju nii-öelda levitanud oma maadel, võib-olla ka selle etenduse. No mine seda tead, seda peaks nagu tema käest küsima, et tegelikult on niiviisi, et kogu see hunnide värk seal esimese aastatuhande alguses, et kes teab, et see oli ka võib-olla siukene punk-värk omal ajal. Kas see, mida te sellel konkursil, konkursantide osas sellel aastal nägite, oli siis millegi poolest eriline ka? Peale selle, et neid oli väga palju varasemast rohkem? Isegi ei ole varasemast rohkem, et nõksa oli võib-olla vähem, et ei tea, mis siin mõju avaldab. Et võibolla ka majanduskriis, sest lõppude lõpuks ega see on ju iga laulja oma risk siia tulla oma rahakoti peal natuke kohale ja majutada. Et mida ta erilisemaks teeb, et iga aastalt on tase tõusnud, et see seltskond noori lauljaid üle maailma, kes nagu kandideerivad meile, et nende keskmine tase tõuseb aastalt. Et see on rõõmustav, sest ütleme 2001 oli meil tõesti üks väga hea laulja, kes on praegu Berliinis staatsoopera esisopran, aga siis ta oli tõesti ka suveräänselt ainuke. Aga näiteks eelmisel aastal oli sellisel tasemel lauljad juba 5 ja üle eelmisel aastal oli meil saak lausa 7 lauljat ja nad laulavad igal pool maailmas. Ühes on ka tipplavadel on esinenud meie lauljad, kes nüüd juba konkursi ajast võib-olla ammu väljas, aga... Kõlab väga hästi. Pärnule. Eelmise aasta võitjad. Kohe hetke pärast näete, nad olis ju koostate üles ja loomulikult ei ole raske arvata, et Attila aaria Verdi ooperist Attila tuleb ka kohe ette kandmisele. Fior sull'anima,
arre dinanzi a Roma, apparve imanem veglio, che m'afferrò la chioma, il senso è pio travolto, la mangelo sul brando, e tal mi fe comando di proterarmi in carco contro i mortali al sol. Tarre petto d'Attilo.